ตอนนี้จิตันพังจอยหินเป็นลาบางซอวิดีโอสลัมทุสีนี่เลยพุทธนี่เลยมิทางยูทูบประชาไทยลองเป็นปีนี้รัฐเทงโนลาบางซอวิดีโอกับปักลังปอนเจียบางเกลับพุโล APHLC อาซองฮิยันลามกระจาร์บอกลามกระชิปุตตลาเป็นปาร์ตี้yang bongกระชิปรุงตดลาเป็นปาร์ตี้yang bong siกระชิปุสิตปีนี้โซเชียลมีเดียลองนอนจดลาปุกาลิลาเกลามกิมีกันเลยsila bangsa puthak tamin non patumi la pen to we la pen to dap tadi tum social media long thek long lo ako chi bhong thuli lo kerang bilang Asia bangke angkong inti ake hai phan ke nil tum hamren a constituency pen ke kroi thek thelo deng thek thelo athima pi potlo polote non pen jong sin nil tum phan laan sin nang training lo nang ther nang hab lo nang use lo polote mo ki hai mo alang li hai de da thi bangke nil tum phan kon anang deng tong nang bi pune nil tum ke khiluk duk lo hamren a rachi nilasi akaplek a komosti kithor damje bang nil tum thang don de sta hamren ma hamren bangke nil tum local candidate si chiripo kali si tan nil tum central committee president kali te secretary apa si nil tum ki pros dampo ladak hamren a constituency lo nang apathor jan je phan la hello ni di lasi antong ti la ke ni ke dam tang tamen ni social media ni mi thang facebook a jata long ban tame alang le phan pinang an ni le karbera tum handa pachini lo jalang le phan muni tum ning kang sam duppi la pening ke the tum duppi angtong tinangji muni tum la son se pulo setame alang li kosona muni lo ne pini alang li APHL sia song pen kepang tangja phalone mate kepang dukja phalone alal phan chiniun e pusini ke dam tang ta pulo athe election nangli po pulong te alang li ko pini claim that titi party ang bong pache bong sai titi la pen party arur pen ateng constitution aron ateng pen tame alang le ke hilipet titi la sini la bang so tai long pen alang tum kaning je putha alam bang ke abegi dun la putakali nilitame APHL sia long si ke do tanga bang lo la pen APHL sia long si ni ta IT cell ke claim bang lo e alang li kam a ot apor pen apor ke lang ateng pulong te APHL sia munit binong kalima pusini like hasur pentani like alal phan pina analam ke kahonde dam la pen nilip mithang Facebook itu lo matami ke jong du aku non tame MEC election nangle lilo latanon la pualam nam paklang lilo ke alang tum hada khamren long ke do APHL tum pan ke putha pupuli lo pinchong puli lo social media lo aku che paklang thu du lilo jola son pinagjo la pen hala jai ka thara mata nang thano alang li jar ke jangke lake jai ka thara kes lake laka holam no lake a kes jai ka thara pan a kes alombor anta jai ka tharong hanga pote nang paklang etpo ni le bang so chata long pake than pon pelo ni ninga vedalo angtong tile ke jang nang jar kali lake mothe rara phan isi motivation ke energy phan la son si claim chot angtong tia bang ke la sinil hasul pentani like ang tong ti phan ke kaketa hondelu setame nili phan akaprek se APHL sia asong hian tani li phan nang putolo nang pusit lo setame abatai tin election hotame arong paduwai po chibhong me alam wan po rem detiti parem detiti rasla bangso song APHL sia song phanga ching khon pa mi pote la pui claim ke daji ma pulo nige monta ko non klang tho bang ke tu masar Dr. Tureram Longhang pen kaching kia voice tame sargiai kathar pen kaching kita long lo je ni tu malong si nang cherab dun polam bang ke klang dak lo ke cherab dun lo APHL sia song pan ke MLA tarem det lo an ke la so puthak tame alang lam klar chipi pe pinan da chipi he ke non hamren constituency long ke do tum tame pini ala tum abatai kong si pini ala tum paklang dak lo la si nili bang so ta long pan ki puja bang la polo la so te polo te tum ra jong hele tum ning che thedum se tame ale avelo jong hele APHL sia phan mithang chuchi jun ji pen atang ka pen ajok my meeting ki dun la pen ho or ki pidun se tame iri tum ale avidat po pini rat tuma ning ke thedo APHL sia song han lo pini hemprek wan po ala tum si council chari lo prong te voter list selam po separate voter list selam po la se rat maning ke the bang ke chong hong lo APHL sia song a phansi je ala tum yon si sarkar chari long lo polong te
Alang tum ke kece ke be tuma phan tame votaris pen in than po. Lake alang tum kai ke tanin je kong lo pusi penaan rata tum ke che thana pen ning thelu. Lapen alang tum haidea lo polong te sarkar do lo pote labang so PGRV along litame. Alang tum 6 dura long arona teng pen. Labang so ke do abihari tuma phana thale po pusi ratum ke aning thelu. Lapen labang so mentu sarkar latum chariri ma pusi pini rata tum ke alo pen jakong lapen ho or pi bom lo. Lapen hala pata tradition tame alang tum council dolo pote in than po pugalang tum ningi the to war ke kaita dolo. Lapen council aron ke salam vek po. Article 244 ita alang tum preprem po alang tum ke aron thek sersar lo kang chap atum sai se lo pusi karbera tum ke aning thelo. Setala bangso ningi the along pini aning ke the pa vi bom lo. Kopolo la so teng polong te. Ang tong ti phanta pusi itum ningi the po. Lapen APHL se asong aphan ko pusi tum ninga che thea thai dola. Ninga thea velo laki. La so jog lo nilista me ning duk lo nilita APHL se ITCL ke Central Committee punon LA long punon CC long punon Ajad punon nilita chepa duk lo. Setame party yanang bong si penaan ka chipo lam do nili phanta nang pulo setame nila hai paklang pedalo. Nili phana nga puthap do party yanang bong tame lapen nang kachip hong dado negadam tang India Alliance Bank ke claim nang ni je lake ilitum chipang no dat po polam tame pinaan li phan tame inu da bang nang kang cheka bang tadulu lasi nili ke kadu ya mun matha si pulo je upaya velo je pini EPHR se asong atum kelak lo ne kaselet tulobon setame munit kachipang room munit gajelang inkling si kedoya phan lason non kewang jelang ining ke theklong ka avilo RNC head 19 RNC kaching wailang labangso kaching wai alam ta ilitum theklong lo hada ka alon du pi yan ke dorap te se thekon long la Siang kan trồng thuê khách sao rồi. Nó trồng thuê nhiều. Hôm nay thì BJP nó hay phản đối tích cực lại lên. Là dùng đấy mà BJP kìa. Các bạn đi cano Là gì hết à? Jadi kata lah kan bang, kumai jam pencadakan. Là gì BJP nó phản đối. Luôn. Trong luôn. nasi kedam tang EPHL se asong atum dipolong 19 arni non kewang GME sia bangke kemisan claim pon ja phan claim pon na pola bangso ka chingwai bangke ini se ka chingwai lo nasi kedam tang tame war record pe tani paklang dun lo jela bangso ka chingwai bangke jongsi bangalam karju la pen alam tum partyang bong jongsi discipline ave pulong te la bangso putha ka chingwai nakji la pen la bangso putha ka bangke donakji pusini ha sonani pantani pachini dun lo rat tuma phan non da son se wang bom lo je ang tong tia phan tame lam ke har voi kichu so tum du pik jasme kala ajir po tu la pen inu da bangke lisong rong phar la pen duni so rong phar la so pen po se ang tong phan ke pahing no da khangjang party pa discipline pa do that that ke alang jir po tum abang pu pini karbera tum aning ka che thela pen khai pen po lu pu ke labang so nong ki me labang so nong ke ke langon e du kok labang so putha ba ang tong bang si chini de lalu lasi nili labang so chak tai long pen ke pachini bang la polo lasi ke do an akar bia tum stame ke do an arat tum tame la so teng le pote elitum APHL sia song bang ke ninge thia velo la pen APHL sia song bang ke mang ta papleng thek thelo karbera farman ke la pen APHL sia song pen bang ke men ke jut kok ja phan ke der o elo lasi rongra ra phanta rongra tum an ta mathanon a elitum jonghele ning che thedun ta la so teng pote ale ma se avelo ko choi po jo election a roi lo pote nang chi bohong po lam nang chi pangjar po ke dam tang an ta la pulo la sila bangso party ang bong la hai ka chi putot ka chi pusit ka chi pla ka chi plek ke chi plung to da bangke non chot kalelo la lam kimi kalelo la sila tum chingri un elo la pela tum inkleng si duun elo la pela tum alam ma se che melai le bom lo che tonte bom lo
Iri tum lang dam nang pini tim kar beng long BJP atum. Lam kavi kali. Kaci pupi kali setap pini tim kar beng long tum ke besen pen lahai lam rara pan ke pangri. Aning ke pang sam. Disiplin ke do pen ajok se pini ke asap ta alang tum akehing no pen akehing no ang thega bang eklang tadalo. Lake Karbeng long Thomas Council Dr. Tuliram Ronghang aning kiding. Jolason sinangji ke mati di. APHRC tum la sona bang claim thada. La sinili bang sona talong pangi puya bang ke karbiarat kadu ko ve tumanta cepa duktar nang nelo cepa sungtar nang nelo. APHRC asong ke la pupani puam delo. Ki phugdak ji kaveda ja phandear delo. La pele tum karbiarat tum Article 244A la tum si wan po botame itum ning thei duna thai velo la penli tum council chiphem putusi la tum ke council rom salam po bangke ning the masinon man ka velo la sila tum la po parte li tum kidu ke la kara tum ke la pen rongara tum anta me li tum non tim kar beanglong CM Turam Ronghang la pen duar baguriara tame sar education Richard Tok bialong lahai tong lo litum ke cerab dun rong klem dun rong ili tum ke cheto dun rong bang mi thumulo non tame tum MLA high death pen sir Dr. Toram Ronghang tame Assam Assembly long tame alang li session mai long ke do tame alang ni non article 244 alam tam ning ji dun bom lo la pen alang li session long ke do tame ke chok che ron dang telang li jongon bom lo nanti li tum karbiara tum antalang long cerab dun ra aja kompi dun ra ho or pi dun ra Pinyasab government of pantai tum la bangso alang li ke chisong along. La penit tum karbiara kar iga alang ke hang pialong ili tum chetu dun thurong ba mi thumulo. Pimalang ke MLA ke haitang la matidi. Ki haitang lo posalang phansi ho or pidunang po. BDP dunang po sorry jakong pidunang po. Choi po hadak APHR sa song long chibhong to jakam. Kopia kam lon tela. Kopia li lo te tum ke long ji. Kopia kam lo ke wangi. Kopia son lo ke dui. Kopi lo tum kacikiat hai doji. Jong si EPHR se asong tum non son tha kache bohong. Election aroy nang le popote non son tha kache jong. Non ta MEC ke apora velo mati. Chiklo yon troxy velo ke. Ta non nang chip hong nang cheng lo. Nang chip pupang cheng lo. Ang tong tia phan ke heno ta ho. Ni tu phan la son tang ho. RC has se ta request ke bani si kaching wai lang la tu. Je non ke bang je MEC pen bang ke tu APSL se asong pen ke chipa hai je aphan la pen India Alliance pen da claim ke lo je APSL se asong si claim vet pupu non ke tum claim pamin ang pulo an ka chingwai ke mi setami party discipline bang ka vedet ha 20 ani bang ke meeting thulo ang tong ti bang ta hala ka chingwai tangalam ka chipu tangalam chipunang no polam tan ningji si kalili karalang ningji kang lo kalili lang pulo ar pu pen than je ar pu pen pasunji nang tuma phan ke nitum ning nang samse pukang thap pukang pru lo hat ading oi lak lo ko pulo episode se son long ke do tumanta ko busa ning ke thejila lasi nili pudami bangke ra tung ke la putalo non BJP along ke high bomb tim kar beng long tum long cheradun thurong na claim thurong na non ilitum kopia son se dopo jong se la soteng pulote lalo se la bangso ta long penili ke pachini bang la pulo Pinili APSL se asong non ke wang jilang tame ke thepon bom jia phan ke avilo la sini la bangsa ta long pen ke pu bangala pulo nili jiten phang choi hin pena bangke APSL se asong bangke non ateng pulong te election ki haji ka phialam lo party anta isipet ipeng vet ke du thek thelo la pen la bangso ka chibhong to long ke kupia le lo litum kache bhaw phan tong party ke sengma mati litum idu ke chingho ye phan se party ke sengma la so phan kalimati je APHR sa song pantame election pathudum si haidum si itum council chari si karbituma ke mang pachun pithek ji mati tante non la bangso ke hai pinianta avelang sa tame party ang bongta jo ning kang sam ning arong isipet ading pendu tek thek kachiplung sai se kachi expert sai se kachi dia avelo kaching hon avelo ake map avelo lasi la sote impote karbiara tu an tum hanani ke pachingi bangke
jong hele choton dun jong hele jakong hor pidun jong hele mitha pocket pen chepadam pen epi share sa song hainang ji hu pule ma tha tami un elo bima ang song ke ja tum ang song pen si lapuson bun hia ke matidi lalo nilin pen abang ken non tim kar beng long si em turam long hang MLA hai lo la pen non amasa lang le hai det pen lang li seme deng det pen lang tum non assembly amai long tami lang li session long tami lam ning je dun lo article 24 lam tami lang li jong dun lo la sa lang li long li tik la pen pleng pritik lang li pasang sedet nang ji la pen paning je dun bom ni la bang so putha bang ke karbera tum ke cherap dun rom mi thumu la pen la dak duwar ba guri ara tame sar education ni am richard tok biafan cherap chitu dun rom mang mi thumu choy pola la sala tum ke kachi bohong alaman talan tum ke chidiaun kachi polaman tala ke diaun la pen la tum ke munilang bong chipang rum un alang tum organize mission lo la se la so da tha ke mission long si tum ke dudun throng mang mi thumu pusi nili karbera tum phan tame pachini lo kardong